Bismillahirrahmanirrahim. Oke, Siti Fatimah Lestari ya. Wa an Abi Zaid Usamah bin Zaid bin Harithah, maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa hibbihi wa ibni hibbihi, radhiyallahu anhuma. Ècarèta'aghi dâri sahabat, dâri Abi Zaid, Pak Zaid. Nyamana dhibi' Usama. Jhulughâ Pak Zaid, karena Usama nèka pottrana Zaid, Zaid panèka pottrana Haritsah. Zaid bin Haritsah panèka pottra angkat Rasulullah sè sanget èkasayangè sareng Rasulullah, karena Rasulullah ta' ngangghuy pottra lakè'. Kasayangè, pottra angkat èkasayangè. Dhâddhi, Usamah bin Zaid kompoy angkatta èsayangè kèya. Èsayangè padâ bhâreng sayangnga ka kompoy-kompoy dhibi'. Radhiyallahu anhuma, moghâ ridha Allah anhuma dâri kaduwâna. Karena kaduwâna Usama bân sahabat Zaid nèka sami-sami sahabat. Qala arsalat bintun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, adhâbu Usama, arsalat, angotos, bintun Nabi, pasèra pottra binèna Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innabni qad ihtudira." Innabni, saongghuna ana' lakè' kaulâ, qad ihtudira, ampon para' matèya. Qad ihtudira, ongghu-ongghu ampon para' matèya. Fa asyhadna, fa asyhadna, maka hadir panjhennengngan dâ' ka kita. Dhâddhi Rasulullah èso'on hadirra karana pottrana kompoy dâri pottra binè'na panèka ampon naza'. Fa arsala yuqri'us salam. Fa arsala, maka ngutus Rasulullah, yuqri'u, amaca'aghi Rasulullah assalam, dâ' ka salam, padâ pa' tang salam. Wa yaqulu, bân adhâbu Rasulullah, "Inna lillahi ma akhadh, wa lahu ma a'ta, wa kulla syai'in indahu bi ajalin musamma." Inna lillahi, saongghuna èkaaghungnga Allah, ma akhadha, ma pa-ponapa akhadha sè ampon mondhut, ya Allah. Wa lahu, bân èkaaghungnga Allah, ma a'ta, pa-ponapa sè ampon aparèng Allah. Wa kullu syai'in, bân saongghuna sabbhân-sabbhân sesuatu, indahu, mongghu Allah, menurut keputusan Allah, artèna, bi ajalin musamma, kalabân tempo sè ètantowaghi. Dhâddhi, sadhâjâna neng alam dhunnya panèka bâdâ tempona. Bâdâ tempona sè ètantowaghi bi' Allah. Lamon pon dâpa' ka tempona, marè pon. Sapanèka. Dhâddhi, arowa kaaghunganna Allah, kèng èparèngaghi ka bâ'na kaangghuy èenjhâmaghi amanat. Karna ka'dinto sadhâjâ, dhân kaulâ serrèng nemmonè nèka. Nemmonè neng motor kadhâng, truk, motor apa? Kadhâng sepeda motor, titipan ilahi, katanya. Artinya kan, paparèng ètitipaghi bi' Allah. Ètitipaghi. Alako èpahasèl, èpakellar mellè, èpakenceng mellè, pas tekka hajat mellè. Marè mellè, ngangghuy. Marè ngangghuy. Mon sadar kita, itu adalah titipan ilahi, ètitipaghi bi' Allah, èparèngaghi. Nah, lamon bhârâng sè ètitipaghi dâ' remma. Èngghi kodhu usaha bagaimana supaya titipan itu membawa keuntungan kepada diri kita. Dhâbuna Ki Khalil bân guru-guru sè laèn serrèng adhâbu, "Lamon andi' pa-ponapa, terro, terro dâ' remma, terro dhâddhiyâ bhâghus bân terro jhân atambâ'â paparèngnga Allah, dâ' remma sambhungngaghi ka Allah. Andi' pa-ponapa, ghuna'aghi kaangghuy abhâktè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha, bhâkal ètambâi bi' Allah. Panèka sokkor nyamana. Menggunakan sesuatu kaangghuy abhâktè Panèka nyamana asokkor. Asokkor kowa abirasa, merasa sadar bahwa pemberiannya itu merupakan suatu yang sangat menggembirakan. Lamon pas sami sareng, lamon orèng èberri' bi' orèng, èberri' motor, ompama èberri' sepeda motor. Pas sepeda motor èpanabrak ka orèng sè aberri'. Wah, panèka nyamana orèng ta' ghenna. Èberri' panabrak orèng sè aberri'. Panèka nyamana orèng yang mengingkari pemberian nyamana. Mengingkari pemberian. Lamon ompamana èberri' sepeda motor, èghuna'aghi kaangghuy nolongè matekka hajhâddhâ orèng sè aberri'. Lah, panèka nyamana abirasa nyamana. Lah, orèng sè aberri' senneng, "Adhu, arowa èberri' motor bi' sèngko', motorra èangghuy, ètambâ'âna bi' sèngko', ètambâi polè." Allah sapanèka. Karena panèka Allah janji, "Wa idz ta'adzdzana, la in syakartum la azidannakum." Demi, demi artèna asompa Allah. Demi jhâ' lamon bâ'na rè abirasa ongghu. Apa sè èberri' sèngko' èberri' kasèhadhân. Kasèhadhânna èghuna'aghi kaangghuy ponapa sè maridho dâ' ka Allah, èghuna'aghi ngabdi ka Allah, èghuna'aghi. Lah, kadhi ponapa? Allah sangat ridha, puas Allah. Ridha nèka artèna puas, puas ka hambana. Ètambâi, ètambâi bi' engko'. Ètambâi kalabân tambâ'ân sè sobung bila hisab, tanpa perhitungan. Tanpa perhitungan, lamon betul sungguh-sungguh tanpa perhitungan. Ya, panèka Allah. Lamon aparèng tanpa perhitungan. Dhâddhi lamon orèng ongghuwân abirasa pas bhâdhânna bân ponapa sè èparèngaghi Allah dâ' ka bâ' èghuna'aghi dâ' ka kaangghuy ngalaksana'aghi pangabdiyân ka Allah, è sampèng ollè bâles ghânjhârân neng akhèrat, neng è dhunnya ollè tambâ'ân kaghâmpangan, èpaghâmpang bi' Allah. Kadhâng bâdâ orèng ngoca', "Bo, kabbhi mon alako ghâmpang, bo, ta' mastè." Ngoca', "Wah, ghi' osa alako apa, bo? Mon ta' osa alako." Dhâddhi males, ya. Allah ta' adidik males, betul. Di dunia èpaghâmpang bi' Allah. Apa napa? Karena alam dunia itu diciptakan oleh Allah kaangghuy ujian. Ujian. Nguji napa? Nah, nguji kayakinanna. Nguji kayakinanna. Apa orèng rowa parcajâ ka sèngko'? Parcajâ ka ajhârân sèngko' sè la èajhârraghi Muhammad? Nah, jhâ' alam dhunnya rèya bi' engko' ècipta'aghi kaangghuy daru amalin. Dhâddhi, sèttong roma, sèttong naghârâ, sèttong tempat, lamon orèng terro tekka' hajhât, kodhu usaha, kodhu usaha. Ngoca', "Oh, mon usaha mastè hasil," ta' mastè. Bânnya' orèng usaha ta' hasil. Dhâbuna Habib Hasyim serrèng, orèng alakè binè bânnè ta' ghâbây, ta' ghâbây. Sakèng bâdâ sè èparèng ana', bâdâ sè ta' èparèng, kan, bi' Allah. Lah, sapanèka orèng sè dâ' remma sè ta' ontong atanè, bânnè ta' ngangghuwaghi. Kadhâng namong samangko takèr, wo, takèr ponapa? Takèr lodhus, ya. Èpabhâghus, ètamen, ètamen ta' tombu, kaojhânan matè. Dhâddhi, bi' Allah èparèngè sabâb sè nyebbhâbbhâghi matè. Lah, akhèrra dâ' remma. Èngghi sanèka, Pak. Nah, èojhi, bi' Allah, èojhi. Lah, mon èojhi, èojhi pas sabbhâr. Dhâddhi, orèng mukmin kadhi èadâ' kèsa. "Ajibtu li amril mu'min," sèngko' heran ka kabâdâ'ânna orèng mukmin, dhâbuna Rasulullah. Heran, ya, penting èpèkkèr. Dâ' remma lamon ompamana èberri' ujian bi' Allah, sabbhâr. Sabbhâr, lamon sabbhâr, dâ' remma ollè ghânjhârân neng akhèrat. Neng dhunnya bhâkal salanjutta bhâkal èparènga keberhasilan selanjutnya. Kènè' kakè ujian, nyamana ujian. Dhâbuna para ulama, "Wa man qadatil amalu illa li sabiri." Wa man qadat, dan tidak akan takluk apa al-amal, cita-cita, tidak akan sukses cita-cita seorang itu kecuali kepada orang yang tabah. Mon ta' tabah, ya jiyâ sakonè' bhâi la ambu. Ta' berhasil, ta' berhasil. Pas ngoca', "Lamon Allah rèya lakar bellos." Oh, ca'na bellos Allah rèya. Tapè ghi' usaha alako neng dhunnya, bo. Kaulâ atanya, napa kita sè ngator dhunnya panèka, napa Allah? Sè ngator Allah, sè berhak ngator Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ta' berhak ngator. Mangkana Allah adhâbu, "Man lam yarda bi qada'i, wa lam yasbir ala bala'i, wa lam yarda bi qada'i, wa lam yashkur ala na'ma'i, wa lam yasbir ala bala'i, falyakhtar rabban siwa'i." Allah atang-tangan. Lamon orèng ta' endâ' ka atoran sèngko', ta' endâ', èator dâ' iyâ, bi' engko' nantowaghi alam rèya tempatta usaha. Orèng mon terro sukses kodhu usaha. Ta' endâ' èator dâ' iyâ. Ngator dhibi'. Beri ujian ta' endâ'. Ta' sabbhâr. Ta' sabbhâr. Èberri'in, lamon èberri'i paparèng, ta' pangrasa jhâ' paparèng Allah. Arèya hasèl engko' rèya. Oh, arèya namen engko'. Èanu bi' engko' èpopok, èanu, tombu, Mas. Hasèl. Tèng la ta' hasèl, kok, ca'na hasèl bâ'en. Kembar ya, patombu. Ta' tao ya, Pak, kok ca' ta' tao. Lah, sampe lah, dhâddhi, sanyatana manossa nèka tertipu kalabân pèkkèranna dhibi'. Dhâddhi lamon ompamana ta' endâ' sabbhâr dâ' ka ujian dâri Pangèran. Pangèran ngoji nèka bânnè kèng karna ta' tao, ta' ènggi. Onèng. Kita panèka jhâ' ongghuwân iman ka Allah, parcajâ ongghu ka Allah, bhâkti. Onèng. Jhâ' ibadah ongghuwân onèng. Coma Allah ampon netteppaghi nèng. Allah nèka mon kadhung netteppaghi, tidak akan dilanggar. Allah neng lem Al-Qur'an adhâbu, "Sanurihim ayatina fil afaq." Sèngko' bhâkal nampa'aghi, maddhengngaghi dâ' ka manossa, dâ' ka buktè-buktèna sadhâjâna sèfat sèngko'. Karna ponapa? Karna manossa panèka bisa parcajâ ka Allah kalabân nèngalè dâ' ka buktè panèka. Dhâddhi sanaosa jhâ' sakènga tadâ' nabbhi, kor mèkkèr ongghuwân manossa bisa. Bisa parcajâ ka Allah, bisa dâpa' dhugghâ pèkkèranna jhâ' Allah bâdâ, bisa dhugghâ dâ' ka sèfat-sèfatta kèng apolowan taon. Apolowan taon pas sampè' matè dhâggi' enta' dâpa' ka iman. Bâ, matè dâ' remma dhâggi'. Dhâddhi karna bellas Allah, Allah ngotos utusan, dhing la èotos utusan èajhârin. Ya Allah rèya, Pangèran bâ'na nyama Allah. Buktèna rèya, rèya, pèkkèr. La, ta' pas èpaksa, bhunten. Bâ'na kodhu parcajâ, bhunten. Kodhu pèkkèr jârèya. Pèkkèr ongghuwân. Ah, lamon pèkkèr ongghuwân ngartè, parcajâ, bhunten. Dhâddhi, kaangghuy panèka. Dhâddhi Allah panèka ngoji panèka bânnè napa? Bânnè kèng Allah ta' onèng jhâ' kita parcajâ ongghuwân, jhâ' si A rowa parcajâ ongghu, si B rowa ongghuna kèng jhâ' maparcajâ, nyatana ta' parcajâ, onèng Allah, man. Ma' èoji, ma' èoji sopajâ manossana tao dâ' ka kaadilanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon pas ompamana si A sè ongghuwân sampè' 2 taon pagghun sabbhâr sampè' 2 taon. Dâ' remma. Si B, si B ngalaksana'aghi usaha sataon bhâi la ta' latèn. Piah! Lambu la. Apa jhâ' Pangèran rè, anu, Pangèran rè jhâ' bellos. Tapè ya engko' ta' èberri'in, ya, ta' èberri'in. Ya, jhâ' rèng ta' ongghuwân. Alako rowa ghun lowar malolo atèna ta' ongghuwân ka Allah, ta' parcajâ ongghu. Mon sè A, parcajâ jhâ' nyatana Allah sè aparèng, èpakon paongghuwân bi' Allah, akhèrra paongghuwân bhâkal èparèngè akhèrra. Dhing la lulus ujiânna èparèngè dâ' budina la ta' èuji polè la. La dâpa' ka tamat dâri mahasiswa dâ' budina ta' èuji polè. La, lamon la tamat dâpa' ka, ya, èuji kèya, kèng ujina mang-dhemmang. Ma'-dhemmang, polana kayakinanna pon cè' yakinna, dhâddhi makè èuji berrâ' pagghun arassa dhemmang. Dhâddhi mon ujian sanyatana ta' mèlè makè ka para utusan, kekasihna Allah, Rasulullah pagghun èuji. Rasulullah kekasihna Allah pagghun èuji. Dhâddhi, dhâbuna Allah, "Man lam yasbir ala bala'i," orèng sè ta' sabbhâr ngatora dhibi' neng apa, neng kaodi'na. Ca'na Allah rèya bellos, tapè engko' ghi' bisa alako. Ngatora dhibi' nyamana. Ta' endâ' èator Allah. "Wa lam yashkur ala na'ma'i," lamon èparèngè, ta' ghellem apa ngrasa ngako hasèlla dhibi' malolo. Terros, "Wa lam yarda bi qada'i," bân ta' ridha dâ' ka katantowan dâri sèngko'. Ètantoaghi dâ' iyâ, ta' ridha. Dâ' remma, "Falyakhtar," nyarè la pangèran salaènna sèngko'. Ka'imma, nyarè pangèran salaènna Allah. Padâ bân rèng towa ngoca', "Mon bâ'en, Cong, yâ, engko' rèya la paratèn ka bâ'en, Cong. Bâ'en bi' sèngko' la èberri'i, engko' andi' tana rèya, tana rèya 4 hektar, Cong. Bâ'en sataretanan pa'-empa' la èberri'i sahektaran nèbâng, na' la adil engko'." Kan sapanèka. La adil, Allah adil. Èparèngè akal, èparèngè persiapan-persiapan neng bâdânna, tanangnga padâ, kakowadânna padâ. Adil ampon Allah. Adil. Rèng towa sè adil ampon. Arèya jhâ' la nyala yâ, jhâ' kala' dina. Arèya dhi' tarètan. Ma' lè padâ senneng kabbhi. Lalu mon bâ'en terro ka sabâgiyân dhi' tarètanna, pènta mon èberri' ollè kala'. Bellè. Mon la marè bellè la, jual beli ollè. Kan ka'dinto. Dhâddhi, peraturan-peraturan dhâri rèng towa ka'dinto ana' sopajâ padâ senneng, ta' ènggi? Allah jhughân saka'dinto. Allah itu menghendaki, artinya menghendaki kalabân peraturan panèka sopajâ makhluk panèka senneng kabbhi. Jhâ' salèng ganggu, jhâ' salèng anu sapanèka. Tapè kadhâng bâdâ orèng sè karana molaè ghi' kènè' mungkin, molaè ghi' kènè' ka'issa' mola ocolan. Adhu, arèya apa jhâ' engko' èkala' kabbhi, apa? Ghânèka, panèka nyamana orèng sè ta' pangrasa nyamana, ta'. Lha, mon orèng ta' pangrasa bi' rèng towa, iyâ, kom bi' rèng towa, mon sè, mon rèng towana ghi' bâdâ. Oh, arèya, arèya. Lha, samè Allah sè katajukan. Ngokom Allah, Allah ngancam kalabân hokom, hokomanna karana nèser, sopajâ, napa, makhluk sè anyama manossa panèka padâ bhâghus kabbhi bâbâtekka saka'dinto. Tapè kadhâng bâdâ sè pagghun ta' bisa. Ta' bisa. Samè sareng motor, Mas. Motor panèka mon ghi' bisa èellas, èellas, yâ. Èellas. Èellas mon la keropos kabbhi la ancor. Èellas terros, neng neraka. Èellas terros. Ta' ghellem bhâghus. Èellas terros. Nyatana ka'issa' kaangghuy ngellas malè bhâghus. Sami, sami. Ya, sapanèka. Akhirnya, "Inna lillahi ma akhad, wa lahu ma a'ta." Jârèya kaagunganna Allah èpancam ka bâ'na nèka penyadaran. Rasulullah èpasadar pottrana ma'lè, ongghuna ampon sadar, kèng ètambâi keterangan sopajâ sabbhâr. Jârèya kaagunganna Allah èpancam ka bâ'na. Sè mondhut Allah. "Wa lahu ma a'ta," sè èparèngè jârèya kaagunganna Allah èpancam kèya. Dâ' remma. Akhirnya, "Wa kullu syai'in indahu bi ajalin musamma." Nyamana ngènjhâm bâdâ bâtessa. Kan sapanèka. Ènjhâm, ènjhâm 3 arè bhâi. Marè 3 arè pabâli. Ngènjhâm nyamana bâdâ bâtessa. Dhâddhi dhâbuna Rasulullah, "Faltasbir wal tahtasib." Faltasbir, maka sabbhâr bâ'na. Sabbhâr kowa, artèna sabbhâr kowa bânnè thok-thok neng-enneng, bânnè. Ka'issa tolol nyamana. Sè èkoca' sabbhâr dâlem kabâdâ'ân dâ' remma bhâi, pagghun ata'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngalaksana'aghi parènta, ajhâuwi larangan, bân arassa, arassa poko' èpadâ' remma bhâi bi' Allah, arassa poko'. Ompamana abâ' ka'dinto kabhendherrân èparèngè penderitaan. Arassa bhunga polana èparèngè penderitaan. Lamon abâ'na èparèngè kajembhârân, èparèngè arassa bhunga. Buh, engko' èparèngè bi' Allah, alhamdulillah. Èparèngè musibah, èparèngè musibah ka'dinto. Songghuna èngghi sossa, sossa biyasa. Nyamana manossa, tapè akhèrra sadar, arèya dâri Allah. Allah arèya ngalatè sèngko'. Dhâddhi arassa bhunga kalabân latèyan. Panèka lamon ngartè ta' èngghi? Lamon ngartè, jhâ' Allah panèka bellâs songghuna. Tapè biyasana karana bâdâ napso, bânnya' sè ta' ngartè biyasa. Tapè mon kabhâkal ka'issa. Mon èano'aghi kabhâkal, hal kas ngartè biyasa. Kabhâkal, èsoro nyono' bân kaslokan. Nyono' ka, napa, kolong rowa. È bâbâna kolong bâu, mbok pagghun nyono'. Apa napa iki? Polana arassa senneng. Dhâggi' rowa mon anu, la sè ka'dinto, senneng padhâng. Jhâ' rèng kita ka'dinto ta' padhâng ka kabellâsanna Allah. Dhâddhi makè ètobi' bi' Allah sakejjhâ', ètobi' sakejjhâ'. La arassa, anu, ta' bellâs, Allah. Pas ca'-ngoca'in, misalnya. Tapè mon kabhâkal, la, sè makè ètobi'. Bhunga. Wah, ètobi' engko'. Bhunga kan. Karena kenapa? Karena cocok ka napsona. Dhâddhi jhâ' sakènga abâ' ka'dinto bisa apa? Bisa ngartè jhâ' Allah bellâs, ngartè kabellâsanna Allah rè dâ' remma. Kadhâng kaulâ onèng ta' èngghi? Kaulâ onèng kabhuru molèya ka Tanjung, kabhuru. Kasus, sorè ampon. Ghi' bhuru pindha kan. Ghi' ta' andi' kendaraan, ajhâlân kabhuru. Ajhâlân ana' tello'an. Ajhâlân bâdâ sè nyembhân, sè bisa ajhâlân, la èpajhâlân on-laon. Dâpa' ka bârâ', ro kabhuru. Bâdâ akas. Akas kosong, wis. Stop, stop. Sala ta' ambu pangadâr. Terus, terus. Ndâ' rowa, kurang ajar, ya. Atè sè ngoca' kurang ajar, ya. Sala, sala. La, tadâ' orèng sakalè, dâlem orèng sakonè'. Èngghi, makè dung-tèdungnga è dâlem bisa, ya. Ta' ambu, ya. Ta' bhuto ka pèssè, jârèya. La, lastarè panèka bâdâ akas polè. Ra-kèra satengnga jam bâdâ akas polè. Possa' sampè' bâdâ sè manjheng. Di setto ambu, pas. Duh. Ampon. Akhèrra manjheng. Bâdâ sè nyembhân, kan. Bâdâ sè negghu', kan. Toju' ka soko, negghu' ka bettès. Ghi' jhâ' na'-kana' kènè' ta' nemmo katoju'an. Akhèrra ajhâlân sampè' ka Situbondo, manjheng. Dâpa' ka Karang Teko', sè kosong ghellâ' aghulèng. Alhamdulillah. Jhâ' sakèng noro' rèya aghulèng. Lha, sapanèka. Dhâddhi, kita ta' onèng kènè, ta' onèng. Jhâ' ngo'-ngo', bâdâ apa-napa, jhâ' ngo'-ngo' kadhâng bhârâng sè ta' cocok ka nafsu panèka bâdâ hikmana ka budina. Èngghi. Bâdâ orèng ètara kabâli sabbhân. Kapal sè karem ta' èpangghi sampè' samangkèn. Kabhuru kabâli. Ampon la, maso' ka dâlem. Maso' bhâi pakalowar. Ndak buat, ndak buat keluar. Ca'èpon, "Wah, ini saya dimuntahkan," ca'èpon. Keluar. Tapè tengah abit karem, Mas. Alhamdulillah, ghi. Buh, engko' èlang mono. Dhâddhi sapanèka, ghi. Dhâddhi manabi onèng ka kabellâsanna Allah, insyaallah kita ta' bhâkal manglo, ta' bhâkal manglo. Bâdâ hikmana sakèng kita onèng kan sakèng kita onèng ta' manglo, bhunten. Dhâddhi, kita kodhu parcajâ jhâ' Allah panèka bellas dâ' ka kita. Sakèng kita ta' ngartè, ponapa hikmana ta' ngartè. Sè aghuling, sè noro' aghuling ompamana sampè' matè, kè' sè bâdâ hikmana kèya, kè'. Pola orèng kè' sè orèng Islam, beriman, pas aghuling. Matè, matè karena musibah panèka. Pola mè' pas èparèngè pangkat matè syahid fil akhirah. Èsapora tuh. Ponapa ta' ontong, deh? Ontong, ontong. Dhâddhi sadhâjâna bâdâ hikmatta kèng kita ta' onèng. Mon iyâ pas dhâhir, oh, rowa ta' bellas Allah, ta' bellas. Orèng èpalèmpèt ka motor takèr pèpè' rowa, ta' bellas. Lah, padahal orèng sè bâdâ dhâbu dâri hadis, kan bâdâ, ya. "Man mata hadaman." Orèng sè matè karena èkarabbhui anu, karena èkacècè'an. Mata syahidan, bâdâ, ya? Bâdâ, mata syahid, syahid fil akhirah. Èsapora dusana, insyaallah, kor orèng sè beriman. Nah, sebenarnya. Dhâddhi panèka, mangkana kodhu dâ' remma kodhu onèng ka ponapa sè èdhâbuwâghi Allah melalui Rasulullah. Bisa ngokor. Oh, dâ' iyâ, insyaallah. Rasulullah saka'ènto, "Fal tasbir." Sabbhâr bâ'na, na', ka pottrana. "Wal tahtasib," bân sopajâ nyarè ghânjhârân. Bâ'na mon ta' sabbhâr, pagghun terjadi apa sè èojiyaghi Allah jârèya. Terjadi rogi. Rogi ta' ollè ghânjhârân. Dhâddhi sè bisa sabbhâr dâ' remma. Ghi' kodhu apèkkèr, apèkkèr jhâ' Allah panèka maha bijaksana. Bijaksana ko artèna sadhâjâ sè ècipta'aghi sareng èkalakon sareng Allah panèka bâdâ hikmah, bâdâ hikmana, bhâkal bâdâ faèdana. Apa yakin panèka? Dhâddhi sabbhâr, Mas, panèka. Buh, ponapa polè ta' osa ka panèka. Engko' rè kaghunganna Allah. Sè nyipta'aghi Allah, kaghunganna Allah. Èpadâ remma terserah ka Allah. Padâ bhâreng orèng nyèta' jhâjhân, ta'? Nyèta' jhâjhân. Jhâjhân la marè, jhâ' sakènga jhâjhân ka sandi akal marè cèta'. Marè cèta', wah, ancor ya, jhâjhân. Bâ, engko' èta'-cèta' bâdâ iyâ. Lè, tapè manossana ngoca' arè tang andi' rèya. Engko' sè mellè anu nang, padahal ta' noro' aghâbây. Mon manossa sè nyipta'aghi Allah, kaghunganna Allah, Allah. Èpadâ remma, bhâi terserah ka Allah. Coma lamon kita panèka iman ka Allah, ponapa sè pandherita'an atabâ ujian sè ècipta'aghi, sè ètèbâ'aghi, ponapa? Menjadi ponapa? Nah, kaisa ya, mana? Ujian akan menjadi kejayaan akhirnya, iki. Akan jadi kejayaan. Ujian biasa. Lamon enga' arèya Allah sè anu. Dhâddhi, aduh, tang kabulâ rèya, tang kabulâ rèya pagghun sabbhâr rèya, anu, arowa parcajâ ka sèngko'. Èberri' ghânjhârân sè luar biasa. Sè èkoca' bi ghairi hisab. Balasan ghânjhârânna ta' tong-bitong. Jhâ' sakèng orèng aberri' ngala' ka kantong. Ta' tong-bitong pon jhâ' bârâmpa. Ta' tong-bitong. Sapanèka jhughân ghânjhârânna orèng sè sabbhâr panèka. Fa arsalat ilaihi tuqsimu alaihi. Fa arsalat, maka ngutus iyâ pottrana Rasulullah, pottra binèna Rasulullah, ilaihi dâ' ka Rasulullah, tuqsimu asompa alaihi dâ' ka Rasulullah, ya'tiyannaha. Wallahi nyo'ona dâteng. Dâri la anu ampon. Dâ' remma ta' kabuwâ'. Akhirnya Rasulullah katèmana, faqama wa ma'ahu Sa'd bin Ubadah. Faqama, maka manjheng Rasulullah pas mèyos asareng Sa'ad bin Ubadah wa Mu'adz bin Jabal, bân Mu'adz bin Jabal, wa Ubay bin Ka'ab, bân Ubay bin Ka'ab, wa Zaid bin Sabit, bân Zaid bin Sabit, wa rijalun, bân bânnya' orèng-orèng lakè' sahabat, ya. Wa rijalun, bânnya' orèng lakè', radhiyallahu anhum, moghâ-moghâ ridha Allah. Farufi'a ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam as-sabi. Èangka' sareng pottrana panèka, panèka kompoyya panjhennengngan panèka ampon. Èangka' èso'on emban ka Rasulullah. Faq'adahu fi hijrihi, maka matoju', ya Rasul, dâ' ka sobi, dâ' ka na'-kana' kènè' ghellâ', fi hijrihi, è rèbâ'na. Wa nafsuhu taqaqa, wa nafsuhu bân nyabâna taqaqa. Kasar sampèyan nyabâna. Èpasarèn, ya Rasulullah. Fafadat ainah, maka aghili aèng socana Rasulullah, molar Rasulullah. Molar. Dhâddhi nangès ta' pa-ponapa, orèng sossa ta' pa-ponapa. Karena sossa panèka manusiawi. Manusia, tiap manusia itu pasti andi' sossa. Sossa, ta' ponapa, bhunten. Fafadat ainah, maka aghili ainah, kadhuwâ socana Rasulullah. Faqala Sa'ad, maka adhâbu Sa'ad, "Ya Rasulullah, ma hadza?" Ya Rasulullah, dhu Rasulullah, ma hadza, ponapa ka'dinto ma' molar panjhennengngan Rasulullah? Artèna, ponapa ta' ridho panjhennengngan èpondhudha bhâi kompoyya panèka sareng Allah? Faqala, maka adhâbu Rasulullah, "Hadzihi rahmatun." Arèya kabellasân, ja'alahullahu ta'ala fi qulubi ibadihi, sè adhâddhiyâghi dâ' ka iyâ kabellasân Allah Ta'ala, fi qulubi ibadihi, è dâlem atèna pan-bârâmpan kabulâna. Dhâddhi, lamon abit apolong, panèka timbul rasa belas, rasa sapanèka. Ponapa polè ka ana'? Ka kompoy. Dhâddhi, hadzihi rahmat, anè kabellasân, ya. Al-yauma. Wa fi riwayatin, riwayat, fi qulubi man syaa min ibadihi, è dâlem atèna orèng syaa sè kasokan Allah min ibadihi dâri kabulâna. Èngghi lerres, ya. Sè kasokan andi' sèfat bellas bi' Allah, bisa andi' sèfat bellas. Samangkèn sèfat bellas itu bânnya' ècabut bi' Allah. Bânnya', coba tèngalè neng TV, bânnya' orèng embu' matè'è ana'na. Bâdâ sè ri'-bâri' bâdâ nèka. Para' bhender samangkèn, ya. Bâdâ sè bâdâ lampet benda tumpul, sè anè tokollaghi ka cèna. Matè bâji' ghi' omor. Bâdâ sè omor 3 taon. Bâdâ sè bapa'an sè matè'è. Bâdâ ana'an matè'è bapa'. Bânnya' èlang, ècabut ampon sifat rahmah, sifat kabellasân bi' Allah. Sanaosa bellas karana ta' ajhâr aghâma, carana bellas kalèro. Samè sareng anu, bâdâ orèng è Jakarta, dimma. Orèng binè' andi' ana' pa'-empa'. Kaya orèng. Romana ghedhung, andi' kulkas, andi' mewah, neng bengkona mewah. Tapè ana'na pas èdungghem, ya, èdungghem. Itu matè sampè' pa'-empa', ya. Pas ètanya'aghi bi' orèng, "Kenapa itu kok dibunuh?" "Saya khawatir tidak bisa membahagiakan anak saya." Ponapa polana? Polana ta' yakin ka Allah. Ya, mon abâ' ta' bisa membahagiakan orang, ta' bisa. Jhâ' rèng mabahagia abâ' dhibi' bhâi ta' bisa. Kenapa lè akan membahagiakan anak? Ta' bisa. Sadhâjâna Allah sè nangghung. Tapè kalabân kodhu usaha. Ta' ètangghung bi' Allah sadhâjâna, èpaberhasil bi' Allah. Lamon èpèkkèr, kita lahir ta' nyambi pa-ponapa. Dhâbuna ghuru dhân kaulâ, "Bâ'na lahir ya nyambi apa? Nyambi kapal terbang, ya?" Adâ', ta' apa-apa. Lahir abhângkang, ta' nyambi apa-apa. Tapè bi' Allah èparèng akal, èparèng, bisa berhasil. Bisa berhasil neng dhunnya, èparèng akal, parèng tekka hajat. Akal ngadâddhin dâri adat rowa pas èpahasil bi' Allah. Atanè èpahasil. Adhâghâng èpahasil ghi bi' Allah. Jhâ' ngoca', "Wah, mon adhâghâng noko rowa bhândhâna la rajâ." Wah, sapa ngoca' ta' bisa hasil? Wah, jhâ' adhâbuwân sapanèka èngghi. Coba kita lihat dari ghâlè'an sampè' dâ'-dâjâ. Bânnya' depot-depot, lèbâr depot. Wah, tanè'na lèbâr. Lorongnga bânnya' orèng lèbât. La-olana nyaman. Bângonna bhâghus. Orèng sè ngaladhinè ta' marongo'. Orèng sè ngaladhinè la ramah, oca'an ramah. Modâ. Ta' larang, pantes. Nyaman. Tapè sakejjhâ' bhâi notop, ampon. Apa napa? Orèng sè lèbât ta' èpaghuli atèna bi' Allah kaangghuy mellè, kan èngghi? Dhâddhi, sè mapajâ sèra? Bo, akal. Sabâ' ampon. Sabâ' parajâ, depot palèng, anu, pawan, sabâ' lèng-palèng ampon neng akhir. Pagghun ta' kèra entar. Manabi ta' èpaghuli bi' Allah. Dhâddhi sadhâjâna Allah sè maghuli atèna sampè' bisa paju. Bânnya' katana, bânnya'. Ter kaulâ mèkkèr, iyâ, arèya. Arèya depot jâ rajâ molaè dâri ghâlâ.